علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kitaba me Kenzur Raxib Celalê Mihellî Şerha Minhaca Newewî ye. Behsa me jî Kitabil Qismî we Nişûzî. Qismî nebe, qesmî we nişûzî. Qesmî we Nişûzî bi fethil qafî. Belê. Fe in lem yenferid bi meskenîn. Belê. Fe in lem yenferid bi meskenîn. Eger yanî van pîrekî wî her yekî minferidê. Demî rajê bal mêrik ve bike. Fe in lem yerîs bi lem yenferid bi meskenîn. Tamam yanî ji ji wan re. Tek cîkî yanî minferidê bi cîkî nêne yanî gelek cî wî hene. Ha yanî çend malê wî hene. Dare eleyhinne fî biyûtihinne ew ê di malê wan de li ser wan bigere. Her rojê her şevê li mala yekî be. We în inferede bî meskenîn tek malekî wî ye fel efdal el mudiyyu îleyhinne ew ê here ba wan sewnen lehunne anil xurucî minel mesakînî ji bo mihafiza ji van pîrekî wî ku derên ew herin bal hinik ciya va îja ew ê ew here ba wan. Yanî şûna ku jin derkevin werin bi balê mêrik ve, bira mêrik derkeve re bal wan. Ha tek mala. Çimkî wexta ku ew derkevin, ew bê ha wele çû, ew bê ha wele çû, wêga hinkî nexweş dibe. Belê. Yanî parîkî değera wan dişkê, ji bo ku değera wan neşkê, qîmeta wan neşkê, îndî bira mêrik here bal wan. Belê. Welehu jê re heye duauhunne îla meskenîhî. Û eleyhinne licabet. Mêrik kare bê mala min heye, her şevê yek ji we were mala min, ew çaxê dibe û ew ê çawa be lazim e ku vana jî îcabeta wî bikin. Yanî qebûl kin. Ah. Wemen imteneat. Ew pîreka ku men'e Wemen dibe minhunne. imteneat minhunne. Tamam, fenaşîzetun. Ew dibe naşîze yanê dibe bêemrîkirox, evê ku bêemriyê dike, heqê wê fesix dibe, heqê wê qayb, heqê xwe qayb dike. Yanî mêrik gazî kirî got efendim were yataxa min îşev tevî min razê û ew jî nehat, ew ê gavê heqê wê ya razanê radibe. Belê zilam. Wel eseh tehrîmu zîhabîhî îla ba'dîn we du'au ba'dîn îla meskenî. We du'aî ba'dîn. Belê. Eseh ew e heram e ku hinka here ba hinka va yanî here mala wan û hinka jî ya dawetê mala xwe bike. Aha ev di viya de heram e. Çima? Lîma fî mîn tefdîlî ba'dîhînne ala ba'dîn. Yanî evê ku tu diçî mala wan, dêmekî tu wan tefdîla wan dikî li ser evê ku tu wan dawetî malê dikî. Ev ye di vir de neheqî li hinka dibe. Di vir de tu kelîmekî qulanmiş kiriye mêrik. Yanî dahî bi gazîkirinê û bi çûndinê ferqa navbeyna wan dahî miraet kiriye ku te wisa jî nedibirste. Yanî gere tefrîqa navbeyna jinika neke mala min ê. Erê vî zemanê xwe şerin cennet. Mela Mihemed kî ye lo? Mela Mihemed Gariçî. Mela Mihemed li Silîva ye. Silîva ye. Ev ya di heqê wî de jî geçerlî ye. Ê. Ez ulan evê din ne li balê ne. Ji xwe ji hev ketine yanî ha. Na lo. Hebkî tenê li balê ne. Lan çend heva anî? Wala nizam çend heva anî. Em di em em di qeydê de ne ez ulan em paşê em paşê. Belê belê. Wel esah tehrîmu zîhabîhî îla ba'dîn ew çû. Wesanî qewlê qewlê di diya cewaz û zalîke ev ew kahanê caiz e. Wesanî cewaz û zalîke. Yanî dibe ku. Hera mala wan hinka jî gazî mala xwe dike. Dibe. Kema yecûzu lehu el misafîretu bi ba'dîn dûne ba'dîn. Çawa dibe ku. Bi ba'dîhinne dûne ba'dîn. A. Dibe ku hinka bi xwe re bibira seferê û hinka jî nebira. Çawa durist bû? Dibe ku hinka. Yanî hinka birina seferê jî ana bibêje Bi qur'e bibe hemanî seçmîş bike bê tê min re werî olmaz ya. Belê belê ey were wede em ê bêjin. A îja di vir de jî dibe ku li gorî qewlê sanî dibe ku hinka here mala wan û hinka jî wan dawetî mala xwe bike. Îlla lî xeredîn. A me got çi? Ev ya ew ke tehrîmu zîhabu zîhabuhu îla ba'dîn we duaui ba'dîn ev ya heram e tehrumu îlla lî xeredîn. Ku amacekî hebe Dibe. Çawa? Ke qurbî meskenî. Ev hênka nêz e. Ke qurbî meskenî men meda îleyha. Evê ku diçe mala wan, mala wê nêz e. Dûnel uxra, evê ku îja ew wan dawetî mala xwe dike, mala wê dûr e. Ew xewfîn eleyha, dûnel uxra, yan jî ew pîreka ku diçe mala wê ditirse li ser wê, ema eva ku wê dawetî mala xwe dike natirse. Çawa? Ke en tekûne şabeten, eva ku diçe mala wê gênc e, divê bira derneyê bi şev neyê mala min. Wel uxra ecûzen, eva din extiyar e, jê çekilmîş nabe, divê zirarkî tine bira were ba min. Fela yehrumu eleyhî ma zukîre a ma zukîre yanî ku zîhabu îla ba'dîn û dûne we duau ba'dîn a ev ma zukîre ev bû. Dibe yanî. Xereb ye wa eve ne heram. Belê. We yelzemu men deaha el îcabet. Eva ku lazim lazimê ew eva ku wê dawet bike lazime îcabet bike di vî şertê xeredê. Yanî ew bidîse mêvanê min î jinik. Ger ew jinik bije tamam qebûl e ji mêvanê te me û gere were jî. Tabî fe în ebet betele hequha eger ku men'e bibe heqê wê betil yan betil heqê wê qeyb dibe. Neçe mala mêrik heqê wê betal dibe. Tamam we yehrumu en yuqîme bi meskenîn wahîdetin we yed'ûhunne ey baqîyetu îleyha. Heram e. Yehrumu en yuqîme bi meskenîn. Tamam wahîdetin. En yuqîme bi meskenîn wahîdeten. We bi meskenîn wahîdetin ez zonam. He? Bi meskenîn wahîdetin sîfetê meskenê ye. Meskenîn wahîdetin sîfet dibe wexta wisa bê bi te bi meskenîn wahîdetin. En yuqîme min ê îbare gere wiha be en yuqîme bi meskenîn. Wahîdetin ew mal ez zonam. Ev mêrik li malekî bi tenê ye û temama her şev her şev her yekî dawetî mala mala xwe dike ha. Bi meskenî wahîdetîn. Temam. We yed'ûhunne eyl baqiyatu îleyhinne. Wan pîrekê din ê a pardon ez zonim. Temam weka te ye. Î bera rast mane kelo. Weka te ye bise sebir bike temam. We yehrumu en yuqîme bi meskenî wahîdetîn yanî bi meskenî îmreetîn wahîdetîn ha. Li mala pîrekî yanî çikî bi meskenî wahîdîn ê bata gotin xebera te ye. We yehrumu en yuqîme bi meskenî îmreetin wahîdetin li mala yekî pîrekî dimîne û we yed'uhunne il baqiyatu ileyhî wan pîrekê din ê dawetî mala vê jinikê dike şeva wan wê derbas dike nabe. Çima? Lîma fî îtyanîhînne beyte derretî minel meşiqetî eleyhînne. Çikî dihatina wan ku werin mala hêwiya xwe meşiqet heye li ser wan we tefdîliha eleyhînne. Îmtîhan, tu fedî nakî, heya nakî, tu hatî çi? Hatî mala min filan we tefdîliha eleyhî û fedla vê jina hanê dike eva xwî mal, eva ku li mala wê ye li ser vanê dinê viya heram e. We en yecme'e. We tefdîliha eleyhînne. Belê belê. Tefdîliha eva sahib û mesken eleyhînne li ser wanê med'ûwata. Belê. Wanê gazî wan. Belê. We en yecme'e derreteyn meselen fî meskenîn îlla bi ridahuma. Di hevhêwiya di malekî de xwî bike, wan top bike, ev ya heram e îlla gerek ew pê razî be. Çima? Lienne cem'e. Yanî di malekî de di hêwî nabin, gerekî mala wan ayrî ayrî. Belê. Lienne cem'ehuma fîhî me'a tebaxudihima yulidu kissetel muxasemetî her rovê li hev xinçêrî hev bikin we yuşewişul işrete meîşet ew ê qarma qarişiq be ser û binê. Muaşret, muaşret. Belê belê. Yanî di her diya malkî de top bike, di gel ku ji hev aciz in. Ev ya peyder dike pirbûna pevçûnê û ew bi hevraderbaskirin li nava goyê hev diqelibe, bira wan ji hev biqetîne, her diya di malekî de nîn be. Fe în rediyeta. We yuşewişul uşrete, muaşretê teşwîş dike. Yanî Ew ê zarokên wan li hev xin, ew ê ew li hev xin, ew ê çêrê hev bikin, gotina ji hev du re bêjin, bi vî awayî ew ê her du ji rehet bin, mêrik ji rehet bin. A fe în rediyeta bî, her du ji razî Zarokên wan jî bûn. bibine neyarê hev du, wisa Be. be ne. Fe în rediyeta bîhî caiz e, eger her du ji pê razî bûn caiz e. Ama hinek pîrekê bi esl hene, yanî mesela mê pîreka ewil jê zal û çê nabin, diçe ji mêrê xwe re ew digere, hebkî divîne, û tîne sebî jê çê dibin û her du li malekî bi hev re îdare dikin, gelek însanê bi esil, esalet, hene, Xwedê ji wan razî be, a ev yê li ser wan dibêje, a feîn rediyeta, eger razîbûn bîhî bi vê. Belê wisa tîne yanî wisa dibêje. Belê belê, caz e, caiz e. Lakîn. Yukrehu wet'u ihdahuma bi hadratil uxra. Feqet mekruh e, mekruh e li ba yekî hara ba ê adinê. Yanî her du her sed odekî dane û hara ba vêya hara ba wêya en az odê wan jev ayrî bin. Çima li ennehu ba'îdun anil murwetihi. Lebî? Yanî li hara ba yekî adinekî jeva li qarşî wê li berê yanî li ba wê. Ya ba wê derken yan li odekî dane li odekî dane. Li ennehu ba'îdun anil murwetihi ev ya ji şerefê hinkî dûr e. Wela yelzemu el îcabetu îleyhî di vî halî de a ew li ba hêwiya wî wê dawet bike bivê were ez werim ba te ew pîrek ew ê pîrekê li qarşî hêwiya xwe ne lazim e ku çi bike cewaba mêrê xwe bide. Yanî ku here. Qebûl bike e. Bele welew îştemelet. Dare ala hucrî mifredetil murafiqî welew îştemelet. Eger em vên şamilî. Welew îştemelet ewa bêje. Welew îştemelet şamil were mesken ala hucrî. Ata wisa ye. Mifredetil merafiqî caz. Welew îştemelet dare ala hucrî mifredetil merafiqî ez wina. Welew îştemele darun. Darun, welew îştemelet darun, a. Eger xanî şamilî ser çi tê, welew îştemelet darun ala hucerî. Li ser çend oda. A. Mifredetil merafiqî. Merafiqî. Yanî ev bölümê wan jev ayî ayî ne. Tek tek e bölümê wan. Tamam. Weka ana û ana daîre ana ku çend ode ne. Caze, îskan û derratê fiya min xeyrî rîda bin. A. Yanî mesela îdara mêrik nabe ku di rabe di daîra bigire. Îro daîrekî heft heşt milyar pere ye. Îja em bêjin çend odê wî hene, her yek têke odekî û pê razî nebin jî mecbûr in qebûl bikin. Belê. Ve keza îskanu wahidetin fis-suflî ve uxra fil-ulwî. A dibe ku xanî wî di qat e. Di qat e. Qatekî li xorê ye, Mela Ebdullah hebû hevalê me Xuda jê razî be, xanî wî di qat bû. A qatkî li xorê ye, qatkî li jorê ye. Dibe eva yekî têke hêwîkî têke qata xorê, yekî têke qata jorê dibe. Wel murafiqu û mutemeyyizetun a. Merafiq yanê bölümê wan ya gîrişê wan. Girişê wan. A girişê wan ji hev ayrî bin. Lienne kullen min ma zukîre mesken. Her yekî ji wan vana dibin xaniyekî. Belê. Welehu en yurettibe el qesme ala leyletin ve yewmin qebleha ew ba'daha. A dikare têke surayê evê teqsîma wan li ser şevekî û roja berî wê û ya roa piştî wê. Yanî îro çi ye? Îro şemî ye. E. Roa şemî û êvara şemî ya roa şemî û êvara le'nê. Ah. Yanî roj roj tabi'ê şevê ye. Îja dibe ku roja berî şevê ya roja piştî şevê bihesibîne. Wel esru el wel neharu tebe'un. Asl. Yanî ji pîreka re asl şev e. Ah. Û roj jî tabi'ê wê ye. Indî ew roa berê yayê bihesibîne yayê roa pişt bihesibîne. Çima? Li'enne leyle weqtu sukûnî wenneharu weqtu tereddudî fil hewaic. Wennehare weqtu tereddudî. Ah, wennehare weqtu tereddudî fil hewaic. Şev wextê yanî îstirhetê ye, roj jî wextê ku meriv. Îstirheta meriv baş e, nika xwe bi şev xewa xwe derbas dike û bi roj jî wextê ku meriv li ser îhtiyacê xwe here were. Qal Allahu Teala, ev ya delîla wî, Huwellezî ceale lekumul-leyle liteskunû fîhî wen-nehâre mubsîren. Ew Xwedayê Teala ew ew e ku gerandiye ji we re şevê ji bo hûn îstirhet bikin tê de, rojê jî ji we re gerandiye mubsîren, yanî ku hûn ronkayî ye derên îhtiyaciyê xwe biqedîn. Wennehare, yanî Xwedê gerandiye neharê mubsîren. Temam. We dide dîtinê, yanî pêşiya we dibîne, paşiyê we hûn dibînin, yanî ji xwe herin tiştî çê bikin. Belê. Em dewam dikin. Weqale, Wecealna l-leyle libasen wecealna n-nehare meaşen. Xwedayê Teala divê me şevê ji we re gerandiye weka cil ku hûn li xwe kin, îstirahet bikin tê de. Wecealna n-nehare meaşen. Me royê jî gerandiye ji we re meîşet, mekanê eyşa we ku hûn karibin tê de. Meîşeta xwe dewam bikin yanê. Heyata xwe dewam bikin ji xwe re bigerin tê de îşê xwe bikin karê xwe bikin ew. Belê. Feîn emile leylen. Îja mêrik nobetçî ye bi şev dişxule û wesekene niharen û bi rojî îja îstirhet dike ke harisîn weka bekçiya feeksuhu ey l-eslu fî heqîhî a esl di heqê vî merivî de eksa wî ye, tam tersa wî ye. Yanî en-neharu esl nihar e wel-leylu tabi'un lehu. A şev jî tabi'ê rojê. Haza kulluhu fîl muqîmî. Ev ya tev di heqê ê ku li malê be. Emmel misafîru lezî me'ehu zewcatuhu. Ama ew misafirê ku pê re çend pîrekê wî hene û yolcî ye, em bin misafir e, fe îmadul qesmî fî heqîhî weqtun nuzûlî leylen kane ew nihar e. Ew çaxê yanê dîreka vî îşî, dîreka vê teqsîma heqê van, heqê wî ku li ser vana parî dike, wextê ku ew ê qonaqlamîş bibin, îstirhet bikin, deynin, mola didin ana te diye vê mola didin erebê ya didin karwan ya a. Îndî ew ew mola wan ku dinê ke dixwazî bira bi şev be, dixwazî bira bi ro be. Qelîlen kane ew kesîren, çi hindik be çi pir be. Yanî ew ê molekî bi yekî re derbas bike, mola di duyan bi ê di re derbas bike. Wextê ku peya dibin ew ê her carê bide yekî. Belê. Weleyse lil ewwelî we huwe min el eslî fî heqqil leylî duxûlun fî newbetîn ala uxra leylen îlla li darûretî. Seyda tu li wê ye zonan? Erê deng tê min. Weleyse lil ewwelî nîne ji jinika ewwel ra. Qismê ewwel. Qismê ewwel. Qismê ewwel ku şev jê re asib. Qismê didî ya roj jê re asib. Tamam. Weleyse lil Ê ku bi şevê dixebite roj jê re asib e. Ê ku bi rojê bixebite şev jê re asib. Tamam. Ji eva ewwel ra ku şev jê re asl e. Wewe minel aslî fî heqî el leylu. Eva ewwel jî. Wewe men el aslu fî heqî el leylu. An ew kesê ku e li heqê wî de şev esl e, an nîne jê re duxûlun fî newbetîn, an ku daxil bibe di nobeta ela uxra li ser yeka din re leylen bi şev îla li Yanî ewha îşev şeva Eyşo ye. Temam. Di şeva Eyşo de nikare here mala a din. Îlla ku karibe lî darûret. Tabî, yanî di şeva kê be gere here ba wê, di şeva wê de here mala yekî din ê nikare îlla mecbûriyetî. Yekî din nebe yeka din. Erê, weka çi? Kemeredîha el mexûfî. Yanî mesela eva ku diçe balê û ne şeva wê ye, nexweşîneka pîs lê ketiye, dibe ku bimire. Nexweşîna wê ya mirinê teye, filan ji bo kare qelbê xwe xweş bike, serî bide kê, halê yê pirse, îlac mîlacê yê bide kê, ew ya dibe. Tamam. Welew zannen. Yanî texmîn dike ku mereda mexûf be jî, zan be jî dibe. We hîneîzîn, ew çaxê întale întale muksuhu, eger mana wî li bavê pîrekê dirêj bike, qeda mîslu ma mekese fî newbetil medxûlî. Qeda mîsle ma mekese. Tamam, qeda mîsle ma mekese fî newbetil medxûlî eleyha. Ew ê îja qeza bike. Eynî weka vêya ku li balê sekiniye, di nobeta wê ya ku medxûlû eleyha ye, ew ê îja em bêjin di şeva wê de ew qasa li ba vêya din ê bimîne. Ne wisa? Yanî mesela saetkî, du saeta, sê saeta li ba vêya nexweş ma, ew ê sê saetayê xwe zêde bike yanî mesela. Erê, tamam. We îlla ey we îlla eger nexweşînk ewa tune be. Na, tale nîn be. Aha, dirêj dirêjbûn tune be, fela yeqdî, qeza kirin tune. We keza lew teedda bi duxûlî. Eger ku tecawuz bike bi duxûlê. Yanî em Yanî bêjin. kîfa wî jekî ra tê ala sira diçe wê dibîne bê êdinêka. Aha. Yeqdî. Te'dîye bîye. E, yeqdî ew ê qeza bike, în talel muksû eger dirêj bibîne sekina wî, we îlla eger dirêj nemîne fela qezakirin tune. Yanî qezakirin bi bi tûla muksê ye. Lakîn ye'sîha ema hindik jî bimîne ji ber ku ne heqê wê ye çi ye balê gunekar dibe. We qedere el Qadî Huseyn et-tewîle. Yanî tûla ku tê de qezakirin lazim dike, gotiye çi ye? Bi sulusil leylî. Ji sisiya yeka şevê eger li balê mîne dibe tûl. We sehîh la teqdîr e. Ama qewlê sehîh ew e teqdîr jê re tune. Teqdîra tûlê tune. Ha, bele. Welehu edduxûlu neharen. Ama got şev nikare. Tamam îcar ro çawa ye? Welehu edduxûlu neharen. Ji mêrik re heye bi ro here ba kîjanî bimîne dikare here. Li wed'î meta'în we nehwihî cilê xwe datîne wê derê ya benzerî wî îşkî wî çêdibe. Cilê xwe datîne ya cila jê re dide. Ya ke exzî meta'i ya cilê xwe ji wê hiltîne we teslîmî nefeqetîn ya nefeqê wan pîreka dide wan îşmîşê wan diqedîne dikare bi ro dikare. Çimkî ew ayrî ye belê. We yenbexî ella yetûle muksuhu. Ama dîsa layîq e gere mana wî dirêj. Wela yenbexî en la yutewîle muksehu be xweştir bûne. En la yetûle ez wila en la yetûle şexsu muksehu en la yetû en la yetûle muksehu yanî. Muksuhu en la yetûle tu bixwînî ge tu muksuhu bixwîne en la yutewîle be ya muksuhu tê bixwînî muksehu bixwînî. Yanî mana wî dirêj nebe. Xweş e no? Fe'in. Ma ew ma ew sekna xwe dirêj neke ya dirêj bûna wî sekna wî dirêj nebe. Fe'in tewwelehu. A en la yutewwele muksehu xweştir e. Fe'in tewwelehu eger mana xwe dirêj kir qale fil muhezzeb yecib el qeda'u. Ê meşhûr gotiye ku eger miks dirêj bibe yani mana wî dirêj be ew ê qezakirin dikeve dewrê. Welem yezkuru şeyxan yanî Rafî û Newewî zikra viya nekirine. We sehîh ennehu la yeqdî îza dexele lî hacetî. Eger bi rojî binê bi şev qezakirin hebû, bi rojî eger dirêj bike gotine ê qeza bike. Ema şeyxîna behsa qeza a ku dirêj be, qeza bi rojê jî wê qeza bike behs nekirine. Ema sehîh ew e ku bi roj dirêj jî bike qeza nabe. Îza dexele lî hacetina, wextê ku ji bo îhtiyacîkî çûbe. Kema zukîre çawa me zikir. Yanî mesela em bêjin Hacet me got çi? Kexzî me taîn me teslîmî nefeqe. Na na mesela em bêjin hostakî hatiye wê here li xaniyê bire îhtiyacî biqedîne, tişkî bike, tedî mesela saetkî di saeta dimîne, pencerekî lê dixe, deriyê wê xerabî ye wesaîre. Wesanî qarşî sehîhê yeqdî kema fîl leylî. Ku eger dirêj miksa tûla miksê çêbibe wê qeza bike eyn weka şevê. We enne lehu ma sîwa wet'în min îstîmta'în. Ji mêrik re ji xeyrî îstîmta'ê, ji xeyrî wet'ê başqa yanê pê re bileyze û heneka bike û wesayîr hema ji xeyrî wet'ê derê evê dinê heqî wî heye. Ha wesanî qewlê qarşî Sehîhê la yecûzû ne durist e yanî îstîmta jî ne durist e. Emmel wet'u ji xwe feyehrumu cezmen ama wet'e be qet'î olarak ji xwe heram e. Çimkî ne ne sura wî ye ne nobeta wî ye. We ennehu yeqdî în dexele bîla sebebîn ama bi rojî here bê sebeb bê îhtiyacî here daxilî ba yeka ku ne sura wê ye Here mala wê ew ê viya qeza bike. Wesanî layiq bû. A qewlê di diya gotiye qeza nabe. Belê, wela tecîbû teswiyetun fîl îqametî neharen li tebeiyetî el-leyle. A wela tecîbû ne. Li tebeiyetîhî el-leyle. Belê, wela tecîbû teswiyetun fîl îqametî neharen. Yanî bi ro mana wî, bi ro mana wî li ba teva gere bi qasî hev be, ev ya ne wacib e, ji ber ku Li tebeiyetî ji ber ku em bên ro tabiê şevê ye, ev ê şevê mana wê wek hev be, gere ê rojê jî mana wê li ba wan wek hev be, viya ne wacib e. We eqellu newbetil qesmî. We eqellu nuwebil qesmî. We eqellu nuwebil qesmî leyletun. A en hindikê nobeta teqsîmê şevekî ye. Fele yecuzu bi ba'dî leyletîn. Yanî rabe şevê têke sê ciya, têke çar ciya ya têke du ciya li wan nabe. Nobeta wî, surê wî en az şevekî ye. Wela bi leyletin we ba'din uxra. Şev û nîv wisa jî nabe. Lîma fi teb'îdî min teşwîşîl eyşî. Di nîvîtiyê de ew ê heyata wan li binê goyê hev keve, ser û binê hev ve nabe. Ev ê saeta te zêde ye, got saeta te zêde we bin goya. Wisa nabe. Belê. Wewe afdalun li qurbil ehdi bihi min kullihinne. Wewe a ev. Yanî em bêjin. Eqelu nuebil qesmî leyletun be tek şevkî bike ara ewkê têxe nabêna jinika herekî şevkî efdel o. Daha efdel e. Çima lî qurbil ehdî bihî min kullihîne. Ji ber ku zemanê wî zemanê wî ji teva re daha nêztir dibe. Yanî mesela rabe bibê sê şev ez ê hefteliq çêkim. Heftêkî ji te re, heftêkî ji te re ew çaxê ji hinka pir zemanekî dirêj dûr dimîne wisa ne baş. Belê. Ve yecuzu sulusen. Ve yecuzu selasen. Ha ve yecuzu selasen ve leyletihinne. Sê ro sê ro. A dibe dibe. Ve demekî kira. Sê roj vara, sê roj vara, sê roj vara, sê roj vara. Ha û tevî şevê wan. Wela ziyarete alel mezheb. Ama siya zêdetir ser mezheb nabe. Min xeyrî ridahinne. Bê razîbûna wan be nabe. Lîma fîya min tûlil ehdî bihinne çunkî zemanê wî dûr dûr dibe ji wan ev ya ne dirist. Weqîle fî qewlîn ew wechîn di qewlekî de ya di wechekî de gotiye çi qîle yuzadu ale selasî sê roa zêdetir jî sê şev û sê roja jî zêdeyî wî jî kare bike. We ele haza We ala haza qîle, li ser viya gotine, la yezadu ala seb'în. Sisiya zêde bike jî bira ji hefta zêdetir neke. Çima? Yanî nikare bike, ne ku bira neke, nikare bike. La yezadu, la yezadu, zêde nake. Lienna muddetu testehîqu li cedîdetîn kema seyetî. Ev ya muddekî ye ku musteheq e, yanî heqê wê ye, pîreka ku hê nû bîne û bakîre be, heft rû heqê wê ye ya. Heqê wê heftekî ye. A heftekî ye. A ji ber ku heftekî ye. Heqê wê heftekî ye dime heftekî wa êrmîşa jina dinê ka bû. A wisa demekî hefteheft bike jî dibe helbûkî na. Belê. Yanî qîle wisa got ya. We qîle yuza yezadu eleyha li ser hefteyê jî kare zêde bike. Malem tebluq erbeate eşhurî. Ema nekije çar meha kare zêde bike. Muddetu terebbusil mewla. Muddete terebbusil mûlî. Ha, muddete terebbusil mûlî. Ew pîreka ku îla pê re hatiye kirin, ne wisa? Ewa ku îla dike, bê wellahî ew mêr heta çar meha nayê li vîna te. Ha, eva çar meh, muddê, muddê terebbusa mûlî ye, ev ê ku îlayê dike, a ew muddê wî ye, ev ya jî hema negihîje wê çar mehî kare dirêj bike. Yanî heta negê çar meha kare bike herekî bê wisa bike yanî. Belê. We sehîh. Sê heb jinik bin, çar jinik bin herekî mehekî mehekî mehekî. Ah, kare wisa bike. We sehîh wucûbu qur'ati beyne zewcati we sehîh ew. Beyne zewecati evet. Beyne zewcati we sehîh ew e wacib e qur'e bike di navbeyna pîreka de li îbtîdayî ji bo destpêkê. Ji bo destpêkirinê Ka ew ê ewil şeva kê be wacib e qur'e bike. Bi wahideti minhunna, lil îbtidai bi wahideti minhunne, ji bo destpêkirina bi yek ji wan ka ewil roja ewil heqê kê ye. Weqîle Para kê dikeve. Weqîle yetexeyyeru beynehunne fî zalike feyebde'u bimen şa'e minhunne. Qîle gotiye muxeyyer e, di navbeyna destpêkirina kîjan ji wan bixwaze dest pê bike kare bike. Ewilî bi eva extiyar ya ewilî bi a gênc ya wesayîren Eyşo Fato kî firqtine. We elel ewwelî li ser qewlê ewel ku qur'e wacib e ne muxeyyer e yebde'u bimen bimen xerecet qur'etuha ew qur'a kê derê ew ê dest bi wê bike. We ba'de temamî newbetiya noba nobeta wê qed yeqre'u beynel baqiyatî îja sisê dinê Roja di diya sura kîjan wanê dinê ye, ew îja di nava wan de qur'e bike. Sume beyne axereynî peyne her diyê di da, a ew ê sê cara qur'e bike û wê wan têke surayê. Feiza temmetun newbetu ev. Nuwebu. A feiza temmetun nuwebu eva nobetê hanê temam bûn. Ra'a et tertîbe ew ê vê surayê hanê teqîb bike. Wela yehtacu île îadetil qur'ati carka dinê qur'e Her car her car qur'e bike, ji xwe wê qûşeyî biqete nabe. Welew bede'e bi wahîdetin bila qur'etin. Bê qur'e dest rabû pê kir, got, A wela kêfa min ji van re tê, ewil sura wê ye. Feqed zeleme, zulmê dike. We yeqre'u beyne selasî, îja wê sê dinê. Bike qur'ê. Feîza temmetin nû hebû, uqri'a lil îbtidayî. Carka dinê wê qur'e bike çinkî eva ewil bi zulmê rabûbû dest pê kiribû. Belê. Bes e. Tu zanî. Beş e. Qey xweş naçe? Ha? Min got xweş naçe, sixintîkî heye? Betilên rojiya wî. He? Rojiya rojî. Ez dixwînim, tu çima dibetilî? Betilim tabî, şimê jî min jî qey. Ê tamam.